안녕하세요. 저는 포전입니다. Hi girls, how are you? Kita ketemu lagi di XO Reaction. Karena ini adalah permintaan yang paling banyak girls. Oh my god. To be honest, sebenarnya I'm not in a good condition. Tapi yes, karena ini adalah request dan permintaan kalian, gue harus nge-reaction ini because you are my king, oke? Dan yang bikin gue penasarannya lagi adalah this is another side from XO. Selama ini kan di reaction video XO gue itu cuman ngeliatin jogetan dia yang meliuk-liuk dan yang membuat gue birahi, oke? Oh maaf, bukan gue birahi, terserah siapa yang birahi, oke? But this time it's a different. Dan kata lo pada ini bakal pecah. So gue kepo, gue suka namanya yang kepo-kepo ya kan. Jadi gak usah lama-lama karena ini videonya 14 menit. Gue takut kalian itu bohong, tiba-tiba ada meliuk-meliuknya ya kan. 14 menit mampus. So girls, are you ready? 하나, 둘, 셋. 자, 여러분 모두 일어나 볼까요? 안녕하세요. 박수. Wait. Ini udah ketiga kalinya without accident. Custom gue selalu sama dia. Apa jangan-jangan bener ya yang kalian komen kalau misalkan gue adalah Ari dari EXO. He use the same clothes like me, girls. Wah. Lanjut. Kok dia botak, Wak? Alright. Gue memperhatikan gerakannya. Hold on tight, alright. Hold on tight. Suara siapa tuh? I like the song. Yes. Mereka semua bisa nyanyi ya? Atau kalian? Alright, oke. EXO kita merah-merah. Apa gabung gua? Diem Dio nih. Come on girl, I'm coming over. Yes. Come on girl. Okay. I'm watching you. Ini gue ngeliatin dance-nya. So cute. Hold on tight. I like the beat. Kayaknya selama ini gue nge-reaction mereka lagi konser terus ya. Let's dance. Okay. Woo. You listen. Let's go. Where's this? What you say? Yes. It's hard, man.
Yes. Yes. Go. Go. Girls, gitu dong. Gitu dong. Ah, bener banget. Ah. Oke. Oh. Oh. Ah. Oh. Yes. Yes. Yes, boy. Gue jadi gak perhatiin dance-nya karena girls, this is a heartbeat, girls. Girls. Oke. Iya, sekali lagi. Bener. Bener. Rame mak. Kayak pasar ya, Wak. Iya, bener ah. Dulu ngapain pada semuanya begitu di atas. Sweet. Oh girl, drop that is really drop. Apa nih? Oke. Kai rap? Itu Kai kan? Oke. Girl. This timing. Oke. Kostum udah sama, selera musik pas, muka lo semua visual fix. Apakah itu lagu menjadi EXO-L? Oh girls, that's Dio sound voice gila. Thank you for giving me like this. Thank you. Woo! Can you see this? Can you see this? Can you see this? What the? It's kind of like DWP tau gak lo? Gue sih yakin banget mereka yang nonton di situ tuh pecah banget cuy. Musiknya pecah banget mak. Oke. Udah banget. Oke. Wow. Alright. Oke. Waduh, dia udah keringetan. Oke. Dia suara bagus banget. Akio. Ternyata kalian bener guys. Di sini mereka tidak meluk-meluk. I love you, kalian tidak pernah bohong sama gua. Ini keren banget. Coming over, run this.
drop dead dan power. Oke. Oke. Ini power. Alright. Dari semua lagu yang mereka bawain tadi itu semuanya bikin acep. Girl. Oh yeah, it's very sweet, baby. Oh baby. Okay. Oh my god. Mereka tahu di mana saat up, di mana saat down, di mana saat kita lagi drop. Jadi kita dikasih untuk buat napas gitu ya nggak sih? Dan di saat dikasih kita buat beat kenceng, dia tuh langsung wah. You understand what I mean? Like this. Oh girl, why? Kenapa kayak ini aja pertama kali? Mereka yang konser gue yang capek, ya kan? Di saat dia ngasih beat slow, itu bikin kita nafas dulu bentaran. Nah di sini tuh di saat kita, lu pasti ngerti maksud gue. Power, gila langsung teriak-teriak gitu ya kuping gue cuy musiknya. Power. Anjir gue haus, gue mau minum lagi. Oke. Come on semuanya yang nonton reaction ini, kita semuanya kacau banget. Yes. Anjir. Apa nih yang batuk? Apa nih? Gila dikasih kenceng terus cuy, kencengin terus, EXO. Ya. Udah pada di atas itu semuanya. Girl power, gue tuh itu doang ya tadi, power tapi enak. Nah itu like sticknya EXO ya. EXO. Oh my god, ini benar-benar asik banget sih kalau di sana. Serius. Kamsahamnida. That's I mean girls. Gokil anjrit, gila ini pertama kali gue nge-reaction sampai batuk, goblok banget. Maaf. Aduh, tapi gimana seriusan girls? Oh gila. Thank you so much.
Thank you so much. Kalian beneran, ini beneran beda dari yang meliuk-liuk. Beda banget. Ini kalau misalkan gue di sana tuh gue telanjang kali, Wak. So yes girls, thank you so much again. This is my reaction. I hope you enjoy it. And gue bakal download Coming Over Run This and Drop Dead and Power. Itu enak banget lagunya, parah. So girls, don't forget to subscribe, like, comment, share, request, and annyeonghaseyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Let's go! Yeah.